musim panas di kota pesisir kecil itu kembali datang, membawa aroma asin laut, suara jangkrik yang tak pernah lelah bernyanyi, dan riuh rendah tawa anak-anak di pinggir jalan. Namun bagi Mio, tahun ini tidak ada yang terasa sama. Matahari masih terbit dari arah timur, festival tetap berlangsung seperti biasa, dan langit malam tetap dihiasi kembang api. Tapi seseorang telah hilang dan bersamanya, hilang pula sebagian dari hatinya. Haru, mereka tumbuh bersama sejak kecil, teman sebangku, tetangga sebelah rumah, dan entah sejak kapan orang yang paling sering mengisi pikirannya. Haru adalah musim panas itu sendiri bagi Mio. Mereka punya satu janji sederhana. Setiap tanggal 15 Agustus, mereka akan menonton festival kembang api bersama di bukit kecil belakang kuil tua. Tanpa absen, tanpa alasan. Tapi tahun lalu, janji itu tidak ditepati. Haru meninggal dalam kecelakaan motor. Saat itu hujan, dan Mio lupa membawa payung. Ia mengirim pesan singkat minta dijemput. Haru datang. Seperti biasa, tapi tak pernah kembali. Sejak saat itu, Mio menyimpan pesan yang tak pernah ia kirim ulang. Ayo nonton kembang api bareng. Seperti dulu, hari ini tanggal 15 Agustus, langit terlalu cerah, seolah menolak bersedih. Mio berdiri di depan cermin mengenakan yukata biru laut, yang dulu Haru bilang cocok dengan warna matanya. Ia berjalan pelan menuju bukit. Setiap langkah terasa seperti menelusuri kenangan. Di bukit itu, suara festival terdengar dari kejauhan. Orang-orang tertawa, langit mulai gelap. Mio duduk sendiri di atas tikar tua yang masih ia simpan sejak 2 tahun lalu. Ketika kembang api pertama meledak di langit warna oranye keemasan menyala di atas kepalanya, air mata jatuh dari matanya. Diam-diam, Haru, bisiknya, kalau kamu masih di sini, aku cuma ingin menonton sekali lagi, bersamamu. Lalu, sebuah suara menjawab, suara yang membuat seluruh tubuhnya membeku. Kamu masih suka nangis saat kembang api pertama meledak? Iya, Mio menoleh cepat, jantungnya hampir berhenti. Di sana, berdiri Haru, bukan bayangan, bukan mimpi. Dia terlihat nyata. Berdiri dengan senyum khasnya, sedikit ceroboh tapi hangat, seolah waktu tidak pernah berjalan. Apa ini? Mimpi, ucap Mio terbata. Bukan, jawab Haru, aku cuma dikasih waktu sebentar, biar janji kita nggak sepenuhnya dilupakan. Tanpa berkata lagi, Mio menangis, tapi kali ini, bukan karena sedih melainkan karena harapan kecil di hatinya, yang selama ini ia pendam dalam-dalam. Kini benar-benar datang kembali, meski hanya untuk sebentar. Mereka duduk berdampingan, sama seperti dulu. Kembang api mekar satu persatu di langit. Warna merah, hijau, emas. Setiap letupan membawa ingatan. Dan keheningan di antara mereka lebih berarti dari ribuan kata. Aku minta maaf, kata Mio pelan. Kalau aku nggak minta dijemput hari itu, kamu mungkin masih hidup. Haru menggeleng. Aku nggak pernah nyesel datang. Aku cuma nyesel karena nggak sempat bilang, aku suka kamu. Mio tertegun, pipinya merona. Tapi matanya masih basah. Bodoh, katanya. Tersenyum. Aku juga. Kembang api terbesar pun meledak. Langit malam seolah terbelah oleh cahaya emas yang megah. Tapi bersamaan dengan itu, tubuh Haru mulai memudar. Waktuku habis, bisik Haru. Mio menggenggam tangannya, yang kini terasa seperti angin. Haru, katanya, kalau kamu pergi, aku bakal sendirian lagi. Haru tersenyum, menatapnya lembut. Jangan sendiri terus, Mio. Musim panas akan datang lagi, kamu harus bahagia, meski aku nggak ada. Dan dalam cahaya terakhir kembang api, Haru menghilang, seolah malam hanya memberinya izin untuk datang sebentar, menepati janji yang tertinggal. Tahun berikutnya, Mio datang ke bukit itu lagi, tapi kali ini, dia tidak sendiri, teman-teman barunya ikut. Tertawa, membawa cemilan dan tawa yang hangat. Mio mengenakan yukata yang sama, duduk di tempat yang sama. Dan saat kembang api pertama meledak, ia menatap langit sambil tersenyum. Haru, aku bahagia, bisiknya. Terima kasih untuk musim panas yang takkan pernah kulupakan. Dan untuk sekejap, angin malam berhembus sedikit lebih hangat, seolah seseorang di langit sana menjawabnya kembali. Jangan lupa like, share, dan subscribe untuk drama lainnya.